Hello guys, moi yate stainless bi opor te ase. Etu moi jai kena osor para moi apni khan ke khichi na dekhai dibo. Moi tate pai na ase. Oi! Yate etia ama khan uri na ase, apni khan dikhai, sai lobi. Moi tate uthi kena etu kati lobo. Jai, ekta khuri bhangi kena ase. To moi etu khuri tu kati lobo, etu kati shile etu giri jabo, etu giri kena. To moi la sathi ane punchai she, moi tai ke camera di dibo, aru tai moi ke khichibo, moi uthi kena sai sabo. Uthi jai ase de. Etu tai la chanda ase. Yate chanda ase. Moikhan dao pra yate kati lobo. Yate pra ena kati lobo. Yate kati shele toh tai la honey pai jabo. Tai la khor ulai dibo. Enika la stingless bee pabole etia tu bishi diktar ase. Jungle te bisaribole eman napai ajikali toh. Aro etu laga honey tu koile toh bishi dam ase. Pabole bi bishi dam ase, etu pra taila price bi enika high. Wow. Wow, etu ase taila honey. Etu honey ase. Aro moi apnan ke ekta kiba janai dibole mon ase. Etu honey tu hoile toh ami khan pani nathala jaga te ketia bi nakhabo lage. Etu khai kena apni ekbar khashi hoishele toh apni moribole chance bishi ase etu pra. Etu pani, apni logote pani ase hoile toh apni khabo pare, hoile pani nathakile etu khan nakhabo lage. Jodi by chance pra apni khashi hoi jaise hoile toh apni saas lobo naparibo, apni problem hoi jabo. Etu ase tai la honey thakia la jaga. Aro etu ase ama thaka la jaga, tai la ghor. Yate pra he tai khan la bacha khan ki ki kure. Aro yate bi tai la honey tu ase yate. Olop piche te aro dikhai dibo. Wow, wow, wow. Sabi yate ama khan tu bishi ase. Ama khan kina kure etu ase. Plastic ase apni khan. Plastic thakibo na. To ama logo nai. Kote la logo ama. Oh, char dibo na. To moi khan tala honey ekla loina jai jabo, tala ama tu lobole jaga nai. Itu moi khan itu la ama tu loi jai kena ami khan palibo pare. Hoilebi itu tu hoile tu ami khan plastic pra nahobo. Kapra. Kapra ekdam patla pra loi jai kena, tate thali kena loi jai kena ami khan ghor te bi palibo pare. Moi khan eku container bi ania nai, etu para moi khan etu plastic te thali lobo. Tala honey ase etu. Etu bhal para ulabo lage. Woo! Woo! Oi! Hije pande. Hije pande. Au yo. Oi! Look, bro. Oi. Oh my God. Oh my God. Bishi loss ase dei. Ai, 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 ai. Honey khabole aibe. Pani ase ne nai etu late? Oi, pani nathaile khabole dikdar ase dei. Moi ekdam khabole mon jai ase hoile moi la hat te pani nai. Etu para moi nakhai na bohi ase. Ko aran pele chalai. Ai, yung ta ang ting ting. Aran ta sing ting ting ko sa. Sa sang ta ka che che na te chu chi le re am long si pe. Ta sang sa la sa ta alu yang khar se le. Ni chi na. Oh, niche te jaise na jai nai na? Olop niche jaise. Aro jaise? To kati nai. Tu tu lai. Hiyo kam ta la chapta. Ike tina te shuni jino. Te so ale ri mang gu chu chu me je khar ze te chang ta ar mo se. Sure. Ta sang ni. Hi chi te. Aku ti ni chi. Ta ba chum ta tuk lu. Hi tam phang na. Hi chi ta cha si. Ba bi. Na apu sa ba se lo. Aro niche te jaise to. Oh. Hello guys, to itya tu moikhan honey bee bi loa khotom hoise. To itya moikhan jabole ase. Aro moi ekta apnan ke request ase, video khushi paise koile apnan like kuri dibi, share kuri dibi, aro comment bi kuri dibi, aro ekta request ase, etu last subscribe kuri dibi, aro bell icon dabai dibi. Moi etu next video apnan sabole karne. Thank you very much for watching my videos. Thank you.